¿De dónde venís? De un país muy lejano, ¿Qué tan lejano? muy lejano, donde nadie tiene casa ni perro. ¿Y cómo se llama ese lugar? Ese lugar se llama Tenebú. ¿Tú quieres hacerle una pregunta? ¿Yo? Sí, tú. ¿Tenebú? ¿Es un país muy triste? Contesta, maldito bastardo. Es muy triste. ¿Alguna otra pregunta? Ay, no sé. Oh.